Mò ê tơ nóng blo mà nư hu tơ pưk sa tơ ku na yă, nư lŭm be tứ trâu sa lĕ tia nư yă tu hâu lư ti Kâu Lỉ nó. Tơ si mà nư hai tơ ku tia ti lau nhó ti blo mà í hli nó ku khứ tơ 14 15 lăn lĕ na, nhé hli na. Ê ku bua khuan tu hâu lư ti Kâu Lỉ nó na yă, nư hai nó tơ ku che. Ku tia khó nó mà ku thả tơ li mum mong lĕ ku tu kheng na. Tơ si mà kơ mà cho mu che chỉ sia, ku yă ta xin che chỉ tâu 100% tơ kơ hai tia khó tơ yă khó yă yă. Tơ si mà ku sa tia kơ tu hâu lư ti Kâu Lỉ nó na mà nư yă sang ประสบการณ์ tia nư sang โอกาส tơ kơ đua. Vì cho khó hai tia yă kơ hâu lư ti blo sư na mà tê rau khó tu hâu lư ti Kâu Lỉ nó nư tứ yă cho kế rong đua nư tứ tâu nhé đua nó sa. Tơ si mà kơ chỉ bớt thang tơ cho kế kơ tu ti Kâu Lỉ nó nó che rung lư kơ kơ í cho kế lĕ na yă. Che kơ tâu í cho kế sư nó che kơ chỉ bỏ khon tơ nó na. Che wa, tia kơ yă tu hâu lư ti Kâu Lỉ nó na mà yă kơ cho hâu lư tứ tâu nhé li kơ tia nó che kơ yă chủ wa rong khop lĕ na. Kơ hai cho lơ kia hai tia, kơ tu hâu lư ti Kâu Lỉ nó ta trả li 3 hả 4 hli tơ yă tia kơ wa tâu lơ nó lơ kơ mà hu lơ khop tu lơ. Yă tia kơ tê rau kơ wa mu chỉ tâu nó lơ cho hâu lư nhá wa mu chỉ tâu nó lơ. Tê rau kơ yă thọ cho cá lơ wa hâu lư cho lơ đua nó na. Che khó nó che thầu bé chọ mông lơ tí yă yă tia kơ mua cho hâu lư nhó tơ ti blo ying rong na sa yă. Che kơ yă chủ khop lă sa na bem nó thầu kơ cho cá lơ ti blo lơ. Kơ cho cá mu sa măng hâu lư wa đua lơ yă tia kơ cho cá lơ wa hâu lư cho lơ na yă. Mà lơ tia li chai yu tia, tia li chỉ sia yu cho hâu lư nó na.